Pasco desde su inicio y pa nos ta un honor y un alegria di comparti tur aña a traves di e lens di Magia di Pasco cu e pueblo di Aruba, mustrando moda, estilo, tendencia pa fin di aña. Mi ta haya cu e temporada mas dushi di aña cu ta Pasco, no ta completo sin e programa Magia di Pasco, pasobra famianan ta bini hunto, e union cu Aruba ta sinti, e musica, e moda, e estilo, entretenimiento, Ivo cu Xiomara, obviously, ta haciele asina especial. Dus di berdad y di curason, pabien, pabien, pabien y pa hopi mas. Wow! Asina nos ta yama bosonan un felis anochi. Programa mas stima, mas gusta. Cabi cuminsa shonan felis anochi awe 17 di november. Bon siman na cada un di bosonan. Felis anochi. Danki unda cu bo por ta cu bo ta hunto cu nos. Nos a cabi start sali y si, aki nan mes awe bibi directo for di De Wit van Dorp na Dakota. Nos ta bay tin nos edicion di Magia di Pasco. Y hunto cu mi nos tin Angie cu ta acompaña mi awe anochi. Angie, danki pa ta parti awe di Magia di Pasco. Bo sa cu caminda cu nos tey ta ambiente tin parti pafo, nos sa wak e caya, Dakota, shownan tur hende por yega kinana, ya tin hende caba parti pafo ta wak las unicas cu a caba, nos a caba, caba start, ke men bo por yega kinan. Angie! Asina mes, un felis nochi Xiomara, un felis nochi televidente, e ta mas cu un placer pa prome biaha mi ta akinan hunto cu Xiomara den Magia di Pasco, sigur un programa cu ami mes a mira for di chikito y awe mi ta Angie, akinan. No haci mi bien si Angie. Gana la bida, Angie. Y si, manera cu nos a menciona awor ey, tin ya caba basta personanan pafo, nos a wak pone stoelnan, acomoda nan mes, pa asina nan por presencia tambe. So nos tin entretenimiento, nos tambe tin diferente segmentonan y tambe nos tambe tin segmento di do it yourself, na unda cu nos por ta creativo y wak kico asina tur abo por haci na cas, hopi mas trankilo y facil. Claro cu si, y naturalmente nos ta bay duna bo detayenan kico tur abo por cumpra aki den como y pa regalo. Si, na De Wit van Dorp nos tin tur cos pa bo, pero pa nos haci esey posibel, pa laga bo ser conoci cu e caranan famoso conoci di De Wit van Dorp, nos ta yama nan dilanti. Enton awe nos tin un elf tambe cu ta bay yuda nos, pa asina aki nos bay pasa door di tur e regalonan. Feliz anochi, cada un otro mas para ki banda. Feliz anochi, danki un bes mas pa laga nos ta acerca bosonan Magia di Pasco. Con bay cu bosonan? Wel, un feliz anochi, Xiomara, Angie, televidentenan. Danki pa te awe presente cerca nos aki na De Wit van Dorp. Mi nomber ta Luz, mi t'ey cu mi colega Nathalie, sin lubida nos elf. Mi kier a manda tambe un pabien grandi na Magia di Pasco cu su 20 aña di aniversario. Danki. Y, wel, ta bay ta un anochi tremendo. Claro cu si, pasobra nos tin elf tambe, awe la bin yuda nos pa kies e mihor regalonan. Exacto. Sin lubida cu Ivo no t'ey y e tin dos nieto. Dus e no, e no, nos no ta falt'é. Ivo ta tin poco miedo di bin, pasobra e dos nietonan ma wak nan caba nan cara. Anto ma wak nan lista. Nan no ke un regalo mucho, nan ke dos, tres regalo. Ke men. No ta nada, nos tin tur cos pa nan, nos tin tur cos. Esey ta cos. Y si mi no ta equivoca, ki rato nos por pasa riba algo grandioso ke hende kita haci. Bo sa cu ora bo yu ta bay haci aña, nan tin un basket, un macutu, bo ta laga bo yu bin shop. Anto e ta pone den su wish list tur locual cu tin den e macutu ta cona cu e lo ta desea di haci regalo. Ke esey tambe ta yuda, entre otro, si e yu ta haci aña temporada aki. Corecto, si. Ta pasa Xiomara na mi colega Natalia. Natalia! Natalia, estoy contento di wak bo e biaha aki anochi. So normal mi ta wak bo den dia, pero e biaha aki anochi, Natalia. Corecto, bon nochi, bon nochi na tur televidente. Welcome na De Wit van Dorp. Nos tin un programa masha leuk mes prepara pa boso, dus keda pendiente. Y naturalmente e aña cu a bay fantastico pa bosonan, no? Mi sa cu henter e aña bosonan tin un team dinamico, activo, no riba plataforma social so, pero bosonan semper ta bin cu diferente campaña. Entonces e parti leuk cu ya e temporada, mi a bisa e 2 lunanan ta bayendo, ultimonan di aña aki, mi ta imagina cu la bay bon pa bosonan tambe. Si, henter aña a bay bon pa nos, nos ta cla pa e temporada di mas druk cu ta Pasco, nos no ta solamente cu back to school, pero tambe temporada di Sint cu Santa, nos ta full cla p'e. Y e yegada di Homber Santo ayera, cu mi say ke men, say kier men cu nos tin tur cos prepara pa e dos regalo cu nos chiquitinan ta warda. Uno ta di Santa. Nos debe pone zapato, cu yerba, cu awa, y e otro ta boy di kerstboom. Corecto, asina mes. Ke men mas aki rato nos ta bay pasa door di tur e regalo, ne, pa nos chiquitin, pero, ta bay bin, e pero, pa nos adultonan tambe. Corecto, sin lubida pa e zona di mas grandi di cas, unda cu nos tin un cantidad amplio di diferente regalo, dus keda pendiente, nos lo presentamos tur esey. Anto, Angie, cos bonita tin cu tin. Xiomara, ma bin un tiki trempan pa net mi haya oportunidad di tira un bista rond y mi por bisa for di e chiquito te esun di mas grandi, for di cushina, coy hunga. Office, pa tur esunnan cu tin office na cas, hopi cos pa facilita bo tambe. Desk y hopi cos mas. Dus awe mi ta ta aki den y mi ta kere mañan mi lo ta aki den atrobe. Ma saca potret. Pero si. Bo ta ta cana rond cu Elfie, boso nan ta ta saca yi potret, boso Angie tras su wishlist caba. Angie Completo, pa tur hende. Nos tin un macutenan bo tambe por ponele. Ay si, nos a cuminsa ya caba aparta, pone enan pa mas ora nos bay wak con nos ta bay fix tur cos. Wel shona, aki rato ora nos ta bek nos ta cuminsa mustra bo caba p'e temporada aki kico tur abo por haya aki den como regalo. Un regalo hermosisimo. Aki rato ora nos ta bek. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say pay, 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 pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Ui. Supper de lot. Awo boso nan ta bai haya. Bon bai, mi yu. Bon bai, mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den cushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gaina. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na caminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par cu pispis. Ma enteraba si mi laga un yegana bin haci esey si, no? Ta bon, mi yu. Masha danki. Bin pa mi sunche cabes. Nos ta felicita Magia di Pasco cu nan 20 aña di aniversario, treciendo e magia di Pasco den cada hogar. A nos di Curandero ta gradici Magia di Pasco pa por a duna nos e oportunidad pa educa e pais di Aruba cu bo salud ta den bo man. Ok, e aña aki sí ta un par di kos mi ta bai kuné. Yay! Ta mi temporada favorito di e aña i Kooiman tin e dekorashonnan di mas bunita. Ok, por ta un tiki mas di loke mi a pensa. Mi ta excited pa dekorá mi kas awo. Kooiman tin tur loke bo tin mester pa un Pasko mágiko. Masha pabien, Magia di Pasco. For di Arubinsens, nos tienda espiritual, nos ta desea bo hopi abundancia, salud y luz. Y sigui trece hopi mas luz, alegria na tur hogar cu Magia di Pasco. Y nos ta biba directo awe for di De Wit en Van Dorp aki na Dakota. Anto bo sa cu cosnan bunita di berdad. Nos a caba di wak rato pasa. Anto mi ta bay purba. Mi ta bay purba mustra boso nan mayoria cos. Y vooral temporada akinan cu tin varios regalo. Nos tin bay haci e lista di compra. Tin chikitinnan den famia. Shownan por favor. Muchanan ta expect un regalo temporada aki. Anto bo no por keda sin dunele su regalo. Esey ta ilusion, e momento di fantasia, e momento cu e mucha ta biba p'e. Ken di nos no a haya regalo so chikito? Ah, nos tur, ha? Wel, ok. Anto aki na na De Wit en Van Dorp nos tin mustra bo un rato kiko tur nos tin. Nos ta kuminsá ku Nat. Nati, kontami un poko kiko nos e wak ora aki. Sí, nos ta kuminsá ku e babynan di kas, di chikito. Nos tin e famoso marka Little Dutch, ku ta un marka konosí na De Wit en Van Dorp di super bon kalidat. E ta super bon calidad pasobra mayoria di su productonan ta di palo, dus nan ta duradero. Mane por poa nos tin cushina, baby walker, peluche pa dorna camber di baby. E variacion ta grandi, di puzzel to popchi, tur cos Little Dutch tin. Nos ta sigui ora pa toddler, nos tin e marca Bluey cu ta very trending awor aki. Nos a haya coleccion nobo, cushina, instrumentnan pa muziek, su cas y asina nos ta sigui cu diferente co cu nos tin kinan mane. Y tur esakinan ta pa regalo, no? Tene cuenta cu tambe si bo no sa mucho bon kico pa regala, por ehempel, dependiendo mucho su edad por bin kinan. Pasobra cada cu e hunga Nos ta rekomendá si kada ku e hunga na e edat di e mucha. No bai kumpra kos ku eigenlijk ainda e no por hunga kuné, pasobra e ora ei ta un regalo mi ta yama e yamber ku e mucha no lo bai hunga kuné ainda. Tambe bo por hasi pregunta so boso nan t'ei i loke mi ta gusta hopi di e e lokual ku ta kohe hunga nan aki ta e parti pa desaroyá e parti motóriko di e mucha. E mucha ta bai ta hungando pero e ta bai ta touch e ta bai ta bo bo pone den su imaginashon e ta bai ta krea diferente senarios e ta yuda e mucha su kreatividat. Kiben tur esaki Eigenlijk ta regalonan super sabí ku ta krese ke mucha. Korekto, sí, asina mes. Nos tin e Fisher Price manera por mira, e bus, e kachó, ki mas nos tin? Nos tin e Little Tikes ku ta e famoso outonan ku kada mucha tin na kas. Nos tin einan un di Princess. Pa sigui nos tin e famoso classic Barbie, cas di Barbie den dos forma, step di Barbie, cushina, e famoso Gabi dollhouse cu ta full trending. E ta pa Gabi, Gabi por fin nos hay un cas pa bo. Pero bo ta wak aki nan nos tin tur cos, vooral pa e parti di e casnan, osea cu esey ta ilusion di tur princess. Nos tur ora nos ta chikito nos ta yama nos mes princess y ta nos ilusion di tin un di e casnan di Barbie aki nan. Mi ta bisa bo, si bo hiba esaki kas, kere mi ke mucha ei no lo drumi henter anochi. Di emocion. Nos variacion di Barbie ta masha grandi mes. Nos tin auto, tur cos paña. Tur cos den Barbie. Tur cos den Barbie. Hasta t-shirts, nos ta binde t-shirt tambe. Y manera por wak diferente cos. Nos tin unicorn, e Dora, exploradora a bin back in. Dus asina mi ta sigui ku Luz ku lo papia un tiki di mucha hòmber. Luz, pa mucha hòmber tambe nos tin konan espektakular. Anto atrobe mi ta bisa ta konan ku ta krese ku bo bo yu. E no ta djis un koi hunga, pero e ta e desaroyo motóriko, abilidat di kreatividat, e e parti unda ku e mucha ta interaktuá, ta hunga ku otro muchanan. Ke no ta djis un regalo. Ami ta yam'el e ta un porta di imaginashon ku ta habri pa e mucha. Sí, manera ta kustumber ku Hopi biaha ora nos bai kumpra paña òf koi hunga, semper nos ta bisa tin un variashon mas grandi di mucha muhé ku di mucha hòmber. Pero aki na De Wete van Dorp esei no ta e kaso. Xiomara por mira ku nos tin un variashon grandi di diferente artíkulonan, diferente koi hunga pa e mucha hòmber, for di esun di mas chikitu manera mi kolega mes a menshoná te ku esun di mas grandi. Nos tin e duplo, nos tin duplo den diferente model, diferente structura. Nos tin locual ta e mega blocksnan tambe. Si, nos tin un variacion grandi tambe di Paw Patrol, cu nos tin e for di e plush, peluchenan chikito te cu esun di mas grandi. Nos tin blankets, nos tin tur tipo di auto. Sin lubida nos tin e marca Stanley cu a yega nobo na De Wit. Esei ta konsistí, manera nan ta bisa, e mucha hòmber ku ta follow up su tata òf e opa ku a baha ku penshun, ku ta traha kas di palo òf e mesa, anto e tambe ta bai pafó. Dus nos tin e mesa pa traha. Korekto, sí, nos tin e martiu, e mes. Yes, asina mes. Dus nos ta full equip ku esei. Tambe nos tin lokual ta e mucha hòmber ku ta un tiki mas into. Superheroes. Nos tin nos Iron Man, nos tin nos Spider Man, nos tin un kolekshon super grandi di Batman, manera nos tin di e character te cu e brommer, e auto diferente. Hasta costume bo tin, no? Correcto. Hasta costume y cu muchanan kier. Ami ta bisa si bo yuda gusta nan, laga e cana e dia cu su costume, yu. Correcto. Ora e ta bira un superhero, correcto. Y kinan boso nan ta haci posibel. Correcto. Nos tin un variacion grandi di tur esey tambe, sin lubida e pistanan di auto cu nos tin, cu ta Sonic, nos tin di metal machine, sorry, nos tin locual ta Hot Wheels, un variacion super grandi di Hot Wheels, no solamente persona chikito, sino hasta persona di mas grandi di cas cu ta gusta collect. Nos tin un variacion super grandi di dje, cuminsando for di single pack, nan, three pack, five pack, numero, cuminsando tambe na e pista di mas chikito, te na esun di mas grandi. Sin lubida tambe cu nos tin, mi no sa si Xiomara a tempo di way back, Turtle Ninja. Oh, yes. Só tin Turtle Ninja, cu ta hopi na moda, e tempo e ta pelicula of e cartoon. Ami a crece cu esey. Pero hoy en dia nos tin locual ta e coy hunga nan dje, y esey ta obtenibel aki na De Wit. Bunita, por cierto. Paso nan ta bira collector item tambe, no tin hende ta colecta nan. Correcto. Mescos cu Barbie, no tin adulto nan ta colecta nan te awe, paso tin edicion special, bo no ta bay haya nan ta cierto periodo son ta traha nan, que bo bin kinan. Loke a val mi opta e chicken aki nan. Si. Ami tin un problema cu chicken, cu ami caba cu tin problema. Normal, ami tin chicken chikito na cas. Esaki ta e bisa bisa bisabuelo di chicken. Anto bo sabi, sabi, ora bo ta parkeer auto malo, tin un solucion. Bo ta coy e galiña nan chikito, lor'e na bumper, anto ora bo dal, si bo dal otro auto, bo no ta dal e auto. Awo esaki nos a pone pa Gabi. Ne auto te la rua, so lor'e na e bumper di la. Pero hopi bunita, ma e gusta na y tin hende ta colecta nan tambe. Hopi danki na boso nan. Mas aki rato nos tin mas cos pa mustra boso nan con nan hopi, pero hopi bunita. Ki rapidamente, horario, ki ora bo ta habri? Nos ta habri di 9 or di mainta te cu 6 or di atardi. Kinan na Dakota y nos tin otro localidad nan tambe na Noord, Caya Grandi y San Nicolas. Esey nan ta habri di 10 or te cu 6 or y mei. Aprovecha e temporada aki. Bo cuanto cos leuk. No es cu nos a mustra un parte chikito, tin hopi mas. Pero pa awor aki, laga mi pasa pa Angie, cu ta parti pafo, parti di Camino Grande di Dakota, e ta hopi hende a yega pa bin wak Las Únicas. E manera nos a menciona un rato pasa, nos ta aki na De Wit van Dorp cu un dushi ambiente, cu entretenimento, asina por keda afo. Y hunto cu mi awe nos tin Uka Hernandez di Gaita Las Únicas, cu tambe conta nos algo diferente awe, algo cu Las Únicas a dicidi di bin hunto y asina tambe yuda un mucha muhe cu tin un talento, cu a traha riba un cancion un aña largo y awe ta di un bache diferente. Un feliz nochi. Bon nochi, con ta bay? Bon nochi, televidente, no? Sigur, nos tin algo diferente. Saludo! Nos tin algo diferente, dus semper nos ta cu algo inovativo, algo nobo. Y den caso aki, nos haya un mucha muhe, hopi jong, echt un cu tin hopi talento, sublime, y nan a acerca nos y asina tambe nos a hinca su cantica den un diferente bache, mas den fin di aña, y pa asina e trece su mensahe pa e pueblo di Aruba. Y nos ta acompañando e awe. Te yama Vira? Si, nos ta bay entrevista Vira Richardson. Conta nos di bo cancion Con Yamele. Cual ta e titulo di bo cancion? Mi titulo di mi cancion ta Pasco cu Famia. Awor, esaki ta prome biaha cu bo ta canta riba un scenario of bo ta bisa mi cu no, esaki ta algo cu mi tin custumber di haci caba? Ora mi tin mane 4 y 5, 4 of 5, mi ta perform cu canticanan di voz escolar y mi ta gana tambe. Y ayera tambe mi a perform na Elmar y hunto cu Las Únicas, si. Awor conta nos di bo cancion. Kico a inspira bo, cu a duna bo e idea pa bo por skirbi Pasco cu Famia? Mi favorite season ta Pasco, of course, mi stima Pasco. Y tambe m'a haya como ne nos tin como ne spend time cu nos famia, keda cu nos famia, do cu nan ta esun cu stima nos masha hopi mes. So, m'a skirbi cantica Pasco cu Famia, do cu mi stima mi famia. Esey ta hopi bunita. Vira, well, televidente, nos ta bay laga Vira awor aki interpreta su cancion y mi ta sigur cu e cancion tin un mensahe pa e comunidad. Si. Mi ta hopi excited. Laga nos disfruta mesora di Pasco cu famia cu La Sunica cu Vira Richardson. Esey ta e bunita interpretacion di Vira Richardson cu sigur cu si Pascua cu famia y por a mira e mensahe ta ta cla mirando cu ta temporada berdad festivo pero tambe corda e union den famia. Y asina di bia nos ta pasa pa Xiomara cu ta paden cu tin mas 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 di conta nos loke Kiko de Wit van Dorp tin pa ofrece. Y nos aki na na De Wit y Van Dorp na Dakota caminda bo ta wak cosnan super cute hasta pa nos newbornnan tin regalonan masha bunita mes pa nos chikitinnan. Pero n'e momentonan aki nos ta bay pa un segmento hopi special Luz y Speransa y aki rato ora nos ta bek akinan cu Magia di Pasco nos ta mustra bo hopi cos mas bunita cu tin akinan na De Wit y Van Dorp. Ta un placer na inicio di un periodo asina bunita, un periodo cu nos conoce como Pasco di Nacimento. Pa nos tur cu ta cristian, pa nos tur cu ta yama nos mes siguidor di Cristo y cu nos ta kere den Dios y nos ta kere den Jesus tambe, nos mester mira Pasco di Nacimento como e inicio di tur cos. Pasco ta un momento di alegria, un momento di luz. Paso ta e luz a guia e tres sabionan di Oriente pa nan por a yega, pa nan por a rindi homenahe na Hesus dilanti di su mama y dilanti di San Jose. Pasco ta un momento di reflexion, pero tambe un momento pa comparti amor y alegria. E alegria ku nos ta bini ta sinti i ku nos lo sintié hopi durante momentunan di e Pasku di Nasementu, danki na Kristu Hesus ku a nase, ku awe nos por bisa ku nos por haña redenshon, ku nos tin speransa pa un dia nos topa nos Tata, pa un dia nos topa tur e sernan kerí ku a bai nos dilanti. Pasobra e bida akí e por kaba na mundu, pero e bida no ta kaba, e bida ta transformá. Nos ta bai drenta despues di e mundu akí den un gloria ku ta yena nos ku un felisidat eterno, un felisidat kaminda ku e mundu akí no por duna nos. P'esei laga e Pasku di Nasimentu akí bira pa nos e mihó Pasku ku nos por a selebrá huntu den famia, pero tambe un Pasku kompartiendo ku tur esnan ku nos ta sinti. Awor komo hendenan ku ta kere den Dios, hendenan ku nos ta bisa ku nos ke sigui Kristu, nos ke hasi e Pasku aki un Pasku tambe di fe. Nos ke bisa, Señor, ata mi aki. Ta tin un poko tempu ku bo no wak mi, pero ata mi aki, Señor. M'a bini serka bo na pia di altar, na promé lugar pa yama bo danki ku mi por mira un Pasku, pero tambe pa mi pidi bo pordon, Señor. Pasobra mi sa abo komo esun ku a manda e Redentor pa salba nos, bo tin hopi pasenshi ku nos, bo tin hopi amor pa nos, i mas ku tur kos, bo ta tene miserikòrdia ku nos. Ata mi aki, Señor, m'a bini pa mi yama bo danki i pidi bo pordon pa tur kos ku m'a hasi ku no ta bon den bo bista. Laga otronan ku mi por a hasi algu ku no ta bon tambe pordoná mi, meskos ku ami ta pordoná nan. Esei lo bira un Pasku felis, un Pasku bunita, pasobra ora ku nos wòrdu pordoná i ku nos pordoná otro, bo ta bai sinti un pas. Y awor aki hunto cu mi nos tin One Happy Island Lions Club cu nos presente y ta bay conta nos un poco mas di actividadnan cu nan tin pendiente y como tambe kico e organisacion aki a bin ta haci durante aña. Un feliz anochi Junior, con ta bay? Un felis anochi Angie, un felis anochi na tur bo televidentenan di Magia di Pasco. Sigur pa nos di Aruba One Happy Island Lions Club ta un placer di ta den boso programa unda nos por comparti informacion di e trabounan di servicio cu nos como organisacion ta bin ta haciendo desde ocho aña pasa cu nos a wordo funda, como tambe nos proximo eventonan, proyectonan cu nos tin pa december. Cua ta e proyectonan mas cercano cu boso tin awor aki pa december? Wel, pa december nos tin cuatro proyecto, anto pa mi bay breve riba nan. Un di e promenan ta Un Sonrisa pa nos Muchanan. Esey ta un proyecto cu nos ta haci tur aña, esaki ta bay di seis aña cu nos ta haci el'e. E ta un celebracion pa muchanan di famianan di menos recurso, unda cu nan ta bin hunto cu nos, nos ta organisa ful un programa pa nan, ful un celebracion pa dianan di fiesta. Aki nan nan ta haya regalo, ta bin bishita di Santa Claus. Wega, baile, musica, e ta un atardi hopi leuk pa e muchanan, anto nan ta goza masha hopi mes cu esaki, nan ta comparti cu otro y ta un momento pa nan tambe por celebra dia di fiesta. Y kico asina boso tin mas despues, casi na final di aña? Tambe nos tin un proyecto grandi cu nos tin cu nos ta haci tur kwartaal, nos ta yama el Tayo Riba Mesa. Tayo Riba Mesa ta unda cu nos ta yuda famianan cu tin mester di cuminda, nos ta percura pa nan por haya cuminda. Anto tur kwartaal nos ta haci esaki danki na e patrocinio, e ayudo di comercio, nos ta haya, nos ta worde yuda pa cuminda, nos propio miembronan. Tanto restaurantnan, establecimento ta coopera cu nos cu cuminda, como tambe nos mesun miembronan tambe ta cushina, prepara e cuminda aki, anto hunto cu colaboracion di Fundacion pa Nos Comunidad, nan ta yuda nos reparti e cuminda aki na e famianan cu mas tin mester. Anto esaki nos ta haci tur cuartal. Pa locual ta trata december, nos tin un, nos ta bisa un special, of bo a bisa un edicion special. Ademas di esaki nos ta prepara e makutonan di Pasco pa e famianan aki, pa cual nos ta ya nos a acerca comercio, nos a acerca Aruba en general pa yuda nos pa esaki. Tur esnan cu ta interesa pa yuda nos organisacion pa nos por haya e fondonan, pa nos por haya e, ban bisa, e materialnan, e comestiblesnan, e productonan pa cu esaki, por tuma contacto cu nos na 568 08 29 of bishita nos Facebook page di Aruba One Happy Island Lions Club. Ey bo ta haya tur informacion di e cuenta di banco, tambe bo por haci bo deposito y asina bo ta yuda un famia of un of mas famia haya punto di vista pa nan por pasa dia di fiesta na un manera mas digno. Y nos como Aruba One Happy Island Lions Club ta haci nos hopi orguyoso nos por yuda pa cu esaki. Mirando cu bo ta haci esaki tur aña, por bisa cu tur aña tin un diferencia cu esaki ta aumenta e cantidad cu bo tin cu duna bek di mayornan cu menos recurso? Si, e ta un reto cu nos tin tur aña, e ta un reto cu nos tin tur aña y ta segun e forsa cu nos tin como organisacion, nos ta esaki, pa cual nos ta mester gradici tambe. So, nos como club di servicio, nos ta banda di tur e otro clubnan, anto hunto nos ta yuda complementa, un ta yuda otro un forma di bisa. Nos ta haci nos parti, e otro clubnan ta haci nan parti, asina cu nos ta purba acapara, cu nos por yuda mas famia cu tin necesidad. Entonces, ey nos ta contento. Nos ta yama nos fellows, nos fellows in service, nos ta aprecia nan, nos ta gradici nan tambe, pasobra hunto nos ta esaki. Esey ta conta tanto pa clubnan di servicio como tur otro organisacion cu ta yuda famianan cu tin mester. Mi ta wak cu e presidente tin un buki den su man. Si por conta nos kico esaki ta, ki dia ta hunga y kico ta e prijsnan cu esunnan cu ta cu kier aporta na un bon causa. Si. Nos tin un rifa andando. Esaki ta un rifa cu nos mester gradici Old School Bikers Aruba, cual a bin cu e idea pa organisa un rifa pa yuda e dos Lions Clubnan. Bo sa tin Aruba Lions Club y tin anos cu ta Aruba One Happy Island Lions Club. Anto e rifa aki na Old School Bikers, nos amigonan cu ta core Harley, nan a bin cu e idea aki pa haci e rifa aki. Y e rifa aki ta tuma lugar dia 29 di maart otro aña. E premio ta un Harley Davidson Fat Boy 120, un edicion special. 3 mil di Harley aki so awor saca na mundo, anto Aruba tin e suerte di tin e number 45 na Aruba. Anto, e ta solamente 25 florin, bo ta haya nos tur diasabra, bo ta haya nos na Price Mart, of bo ta haya nos un diasabra nos na Price Mart, of nos un of otro caminda, cualkier evento. De dia aki bo ta bay haya nos practicamente tur caminda un forma di bisa. Pero dado caso, bo kier nos bin cerca bo, tambe nos bin cerca bo, cu bo ta bishita nos Facebook page, bo ta wak, bo ta manda nos un inbox y nos ta yega bo. Mi a bisa caba, e ta pa un bon causa. Anto, e fondonan aki ta pa e dos Lions Clubnan por sigui yuda nos comunidad. Mas manera bo a bisa awor, e ta un reto grandi pa nos como organisacion, y mi ta kere tur organisacion tambe, pa bo tin fondonan pa bo por, con ta bisa, pa bo por cumpli cu e demanda cu tin den comunidad. Anto, danki na ayuda di comunidad, nos por haci esaki. Pa cual nos ta gradici comunidad, gradici comercio, y nos ta bisa asina, nos ta sigui bati den bo soporta, nos sa cu uno cu por por, y ban bisa tur ayuda ta yuda. Ayudo chikito, mediano, grandi, tur ta yuda. Pasobra tur hunto ta yega hopi, nos por yuda mas hende cu ta posibel. O persona of comerciantenan cu kier bisa ay aki bo mi kier contribui of kier bira un miembro nobo cu kisas no a participa ainda of no a forma parti di of a contribui na unda asina nan por tuma informacion? Nan por bay riba Facebook of nan ta tuma contacto cu un number directo cerca bo? Nan por tuma contacto cu nos a traves di nos number di telefon of a traves di nos page di Facebook, Aruba One Happy Island Lions Club. Masha masha danki y tambe nos kier a yama boso danki di contribui tambe y duna bek na comunidad, mirando cu nos tin tambe un parti, un grupito of un parti grandi cu tambe mester di ayudo. Masha masha danki. No, corectamente. Mi ta warda un minuut mas fe bo, un forma di bisa. So, ban bisa mene, nos tin hopi proyecto cu nos ta haci anualmente. Mene, nos a caba di sali siman pasa cu nos proyecto di diabetes, cu ta e luna di diabetes, unda nos a bishita scolnan hunto cu e PUH, expertonan. Nos a duna charla na scolnan pa motiva nos muchanan pa hiba un bida saludabel, pa nan come saludabel, un bida di movecion. Nos a bishita scolnan, nos a reparti apel. Fruta pa e cual nos ta gradeci tanto Rio Hotel como tambe Hilton Hotel cu a coopera nos cu esaki pa nos por laga esakinan. Entonces tur esakinan ta parti parti di nos proyecto. Nos tin nos ta tin nos proyecto tambe di mental health tambe cu ta un tema tambe cu nos presidente internacional a bin cune. Nos a bin cune na luna di october y asina tur luna nos tin un topico cu nos ta cu nos ta trata. Unda nos ta yuda nos comunidad. Tambe nos tin nos proyectonan pa locual ta trata medio ambiente, nos proyecto pa hubentud, back to school y asina mi por keda menciona. Nos tin nuebe causa global cu nos ta traha riba dje. Anto p'esey cada momento cu nos haya oportunidad pa por propaganda e organisacion nos ta haciel. Pasobra danki na esey nos ta yega. E ta un tremendo iniciativa di One Happy Island Lions Club. Y asina Manera boso manera boso a skucha awor ei, si boso ta desea di haya mas informashon por bishita nan pagina di Facebook. I asina di bia nos ta pasa ku Xiomara pasobra e tin mas pa konta nos. Adelante. Danki Angie, parti mas un tiki mas paden, un tiki asina aki, ma haya un seccion di autonan masha leuk mes, miniatura, e classic cars nan bay te na auto, the trendy one. Esaki ta pa decorá kinan na De Wit en Van Dorp. Anto bo sa, hopi hende ta busca nan, pasobra nan ta colecta nan, bo por pone nan den display na bo cas, oficina of como regalo, so nan ta collect nan. Pero m'a haya e ruman cu tabata falta di Gaby. Ata Gaby su ruman kinanan. Tambe ta kide nan Gaby. Wak e? Mes identico na bo Gaby. Pero pa woki, nos ta bebe bon conseho, aki rato nos ta bek. Un momento pa gradisí. E un aña nobo di speransa di nos pa boso. Ku salud, ku union. Nos ta deseá bo pas i armonia den bo kas. Aha, ho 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 ho, bon Pasco di parti di e famia di Telearuba! E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Oma, oma, asina ki tabata hunga e wega aki antes? Claro cu si, mi yu. Tur fin di aña asina ki nos tabata hunga e weganan aki. Pero awor nos a bira digital. Kolektá kuater bala di Pasku den e app di Fun Nos pa abo tin e chèns pa gana un Toyota Race nobo nobo. M'a bisa Bukal asina fácil e kos aki ta. Djis pen i gana! Explore the fun, Fun Miles. Nos ta bay trece mas informacion pa bo di e unico water bungalow na Aruba cu tin mayoria premionan gana internacionalmente. Cua e ta? Aruba Ocean Villas. Nos ta bay conta bo kico tur nan por ofrece y tambe Kiko tur abo por hasi na Aruba Ocean Villas? Bon bini na Aruba Ocean Villas. Mi nomber ta Joanne Maduro y awe mi ke tuma e oportunidad pa mustra boso e diferente tipo di espacionan obtenibel aki pa un evento unico y inolvidabel. Na Aruba Ocean Villas nos por yuda bo crea diferente tipo di evento y tambe pa diferente group sizes. Nos no tin e ballroom típico, pero sí nos tin diferente espacionan cu ta único, mágico y tambe completamente diferente. E prome concepto ta Oliver's Lounge. Manera bo por wak, esaki ta un concepto completamente diferente. E ta colorido, vibrante, dus si bo ta buscando pa un vibe dinámico, Bo por pasa pa Oliver's Lounge. Oliver's Lounge por ofrece bo un sit-down dinner pero tambe cocktail parties. Pa locual ta sit down dinners, nos por acomoda binticinco hende y si ta pa un cocktail party e ta maximo cincuenta persona cu pass around bites. Pa gruponan mas exclusivo tambe nos tin Olmos cu ta un chef's table concept. Alaves nos por converte tambe den un meeting room, coffee break, tambe nos por haci group dinners di maximo dies hende y wine pairing. Tambe nos tin espacionan pa eventonan mas grandi, como corporate events, recepcion. Tur esaki ta posibel na e Oliver's Terrace. Manera bo por wak, esaki ta un concepto mas grandi. Si bo ke premia bo staff, bo ke motiva bo staff, esaki lo ta e luga excepcional pa haci esaki. Nos tin un stage memey di e pool. Einan bo por hasi speeches y bo por ripara tambe cu Aruba Ocean Villas por yuda bo cu tur tipo di evento, sea ta algo intimo, algo mas grandi, nos t'ey pa yuda bo. Nos cushina por ofrece diferente tipo di menu tambe, sea ta un signature grill of un corporate menu. Pa cualkier informacion cu bo tin mester, please contact nos na events at arubaoceanvillas dot com y nos lo yuda bo cu hopi placer. Bibi. directo awe na De Wit en Van Dorp na Dakota. Nos hopi contento cu awe Magia di Pasco ta di bishita akinan. Paso e lugar aki ta yena cu conan super bunita, creativo, manera nos ta wak nos peluchenan tambe. Cu nan a bisa mi tin un trend, no, bou di muchanan awendia, no ta cos manera e tempo di nos tempo. Awoki nan ta gusta full otro conan, anto nos tin nan tambe den store, Luz. Asina mes, nos tin nos famoso foglersnan. Anto e foglersnan ta esun cu Elf tin den su man? Nos elf tin den su man, korekto. Nos tin'é den diferente size. Nos tin'é chikito te ku esun di mas grandi ku ta esun ei ke tin den su man. Dus kuminsando for di e chikitin di kas te ku e mas grandi, sin lubidá ku nos tin te asta pa bo maskota. E maskotanan tambe? Sigur. Prepara bo si, por cierto bo mascota ta haci aña temporada ki tambe merece un regalo. Sigur Anto cu si. hasta pa nan nos tin, tin hende ta colecta nan no, pasobra nos tin hopi, un rato bo sa pasa den nan tur e peluchenan aki, hasta esunnan chikito tiny nan tin hopi mes. Y tin hende ta colecta nan no. Corecto, nos tin keychains nan di dje, nos tin e chikito, nos tin e mediano, nos tin esaki cu ta un tiki mas grandi, sin lubida e grandi ey. Y den esunnan di e mascota nos tin diferente color tambe, cu zonido, sin zonido, un Esaki tin variacion. zonido? Corecto, e tin zonido. E tin zonido? Uy, Ay, ay, ay. sorry. Ora nos wak. Danki, Net. Con? Ah, bo sa wak? Ke me ora ke cho bay hunga cune, loke a Noe ta bay haci ke esun di mi, e ta bay mordel, eh. Ya bo sa ke ti saca zonido. Anto bo tini varios grandura tambe di no? Corecto, varios grandura, manera mi a menciona, tin di chikito Te ku bai grandi. Anto Netty abo tambe tin lokual ku grandi i chikito gusta, ku ta Minecraft. Si, e Minecraft tambe ta very trending awor aki. Nos a kabia haya kolekshon nobo, manera por wak nos tin e den Lego, den peluche, e stand aya banda, nos tin diferente kos di Minecraft, dus pasa pa e Minecraft fanatikonan na De Wit en Van Dorp. I nan ta kolektá nan, no? Atenshon, pasobra no ta muchanan so ta gusta nan, adultonan tambe, i nan tin un kolekshon Amplio akinan na De Wit en Van Dorp. Pa ora aki laga mi mustra bo kiko tur mas nan tin den store. Bo ta sintié den e aire? E magia di fin di aña ta yegando. E temporada di lus, di famia i di fiesta. I e temporada di duna. Pero e pregunta di tur aña ta bolbe, Kiko mi ta bai kumpra? No kibra bo kabes. Aki na na De Wit van Dorp Dakota ta un solo solushon. I Sinterklaas ya kaba a yega Aruba i pa e temporada di Sinterklaas i Pasco hopi di nos ta buskando e regalo perfekto pa e famia. Laga nos kuminsá primeramente den e sekshon di baby. Di baby te ku resien nasí te ku ongeveer sinku aña, esta e toddler di e kas. Tira un bista akinan huntu, nos por mira tur e peluchenan ku bo por mira den e sekshon aki. I De Wit ta trese peluchenan direktamente for di Hulanda, di bon kalidat i di kalidatnan ku ta eigenlik hopi safe pa babynan chikito por hasi uso di esakinan. Desde e aña aki bo solushon ta akinan. Pa tur regalo di Sinterklaas i Pasko, De Wit en Van Dorp ta bo paraiso. Spesialmente, manera nos a menshoná, p'e chikitonan bo ta haña e loke ta e teething toy tambe ku ta super bon pa muchanan resien nasí ku ta sakando e djentenan. Tambe bo tin e peluchenan di un material hopi suave i safe pa nan por hasi uso di nan. I tambe nos tin e sekshon aparte di peluche tambe nos tin e sekshon di koihunganan pa lamá, esta e swimming armbands, e lie on float. Tambe nos tin e beach ball. Tur esakinan di un material di alto calidad for di Hulanda y perfecto pa e muchanan chikito. Nos focus tambe ariba e coihunganan cu tin pa e muchanan un tiki mas grandi. Esta esunnan di tres aña bay ariba. Cuminsando cu e parti di peluchenan cu ta movibel y tambe ta haci diferente zonidonan, pero tambe e seccion aki di play-doh, esaki ta algo cu e muchanan ta gusta y cu por nan por funciona hopi Den e área di nan kreatividat, Play-Doh ta trese un variedat grandi di kolónan i di materialnan, toolsnan ku nan por usa pa asina nan por sigui ku e motorik di loke ta trata arte. Dus si bo por tira un bista akinan, Bluey ta un karikatura ku hopi di e muchanan ta gusta i tambe tin diferente tipo di no solamente peluche, pero tambe di koi hunganan, di pèn, di buki, di stef di kolónan, di trùk, di serbèta i di asta un garoshi ku nan por usa pa asina e muchanan por enjoy i sigui traha ariba nan fantasianan ku nan tin. Bluey tambe ta un selekshon grandi i bunita ku bo por haña akinan na De Wit en Van Dorp. Y nos keda sin menciona Paw Patrol y Sky, cual tambe ta un caricatura hopi conoci pa e muchanan chikito di 3 aña bay ariba, mescos cu nos a menciona Bluey, tambe den seccion di Paw Patrol tin un coleccion grandi di diferente colornan, diferente materialnan, algo cu siguramente nan lo keda agradecido pa haya pa nan regalo di Sinterklaas. Y pa e muchanan cu ta gusta un aventura, imagina bo ora nan habri un regalo anto haya un coleccion di Hot Wheels. Aki nan na De Wit van Dorp tambe tin un coleccion grandi, un variedad amplio di e coleccionnan di Hot Wheels, di tur color, di tur estilo. Nan tin tambe e skateboardnan, nan tin e auto, e truck, e e Harleynan. Nan ta conoci pa una bes cu nan bin cu e coleccionnan nobo aki nan ta yena un cantidad di hende pa cumpra nan Hot Wheels. Y no solamente e muchanan, pero tambe e adultonan cu ta colecciona e tan famoso coleccion aki di Hot Wheels. Un otro hot items cu nos ta bay comparti cu bosonan ta e seccion aki di mini brands. Pesnan cu no sa, esaki ta un hot item awor aki cu tanto mucha muher como mucha homber ta busca y e mini brandsnan ta balanan estilo surprise. Te ora cu bo habri, e ora bo ta haya sa cua ta e coleccion cu bo ta hayando den dje. Tin entre otro e mini brandsnan di cushina cu nan ta haya diferente coyhunganan chikito aden pa loke ta cushina. Tambe bo ta haya e mini brandsnan cu tin Stitch, e coleccionnan di Stitch, e coleccion tambe di fashion, e coleccion di mini surprises tanto pa mucha muhe como pa mucha homber. E variedat di kantidat di koihunganan ku bo por haña awendia akinan ta un variedat basta amplio i kada mucha tin nan gusto i p'esei mi kier a mustra bo tambe e kolekshon di Gaby Dollhouse. Pa kada mucha ku tin un gusto den nan koihunganan pa nan skohe, esnan ku ta fanátiko di e Gaby Dollhouse tambe ta haña un variedat di hopi koihunga di esaki. I p'e fashionistanan di kas nos tin e classic Barbie. Asina mes kinan tambe bo ta haña un kolekshon grandi. I nos a ser menshoná ku esaki ta djis un parti chikito ku ainda e kolekshon grandi di Barbie ta riba kaminda. Ya pa e siman aki nan lo tina esakinan kaba den store. Bo ta haña manera semper e classic Barbie ta konosí pa tin tur sorto di tools, di material, di aksesorio pa ku bo Barbie. E Fugler ta un di e peluchenan mas popular awor aki. Mi ta sigur ku hopi di bosonan ya a mira nan. I e ta un kolekshon di diferente tipo di peluchenan. Algun ta e peluchenan tradishonal di Fugler, pero tambe bo ta haña esnan di karikaturanan konosí manera Turtle Ninjas i Batman. Pero bo ta haña nan di un material hopi suave, bo ta haña di diferente tamaño, esunnan chikito ku ta e kolektivonan, pero bo ta haña esunnan tambe mediano i esunnan tamaño mas grandi. I pa e mucha hòmbernan nos ta bai pone mas focus ariba nan. Laga nos mira akinan ku tin e parti di sekshon di Stanley Juniors. Akinan ta kohe hunganan spesialmente pa e mucha hòmber di tres aña bai ariba. Tin e parti ku bo ta haña piesanan di tres, pero tambe bo tin kolekshon grandi ku tin por ehèmpel di 57 pieces, foral pa e mucha hòmber ku ta gusta yuda papi den e área di konstrukshon. Esaki sigur ta toolsnan ku por yuda nan pa nan sigui develop nan imaginashon, tambe e trucknan di konstrukshon ku siguramente e mucha hòmbernan di kas ta bai gusta. I e divershon no ta kaba akinan. Tira un bista ariba e blaster di e nerfsnan potente ku bo ta haña akinan na De Wit en Van Dorp. Bo ta haña e gunshotsnan tantu di awa komo tambe di e materialnan ku nan ta usa. Hopi safe tambe by the way, pero siguramente mucha hombernan ta gusta esakinan, kisas e mucha muhernan tambe, why not? Bo ta haña esun di marca X-Shot, di Insanity, di tur tamaño, di colornan cu ta hala hopi e atencion, bo ta haña e akinan tambe y bo ta haña tambe bulletsnan extra pa asina nan por hunga den famia cu e mama, cu e tata. Esaki ta weganan cu ta trece e famia mas hunto. Huguetenan no solamente dushi pero tambe educativo, specialmente tambe den e area pa stimula nan desaroyo ta loke bo ta haña akinan na De Wit en Van Dorp. Si bo tira un bista akinan nos tin tambe por ultimo loke cu mi kier a corda boso ta tambe un coleccion di Christmas, specialmente pa Christmas, pa Sinterklaas of Kisas pa un birthday, dikon no? Pa kualkier evento, akinan bo ta haña un kolekshon grandi i sigur sigur bo ta bai haña loke bo ta buska pa e muchanan. Nan ta habrí di djaluna te ku djasabra, di nuebe or di mainta te ku seis or i media djatardi nònstòp. Probechá pasa akinan, bo ta bai haña tur loke ku bo ta buska. Again, koe hunganan ku ta dushi pero ku ta. stimula tambe e desaroyo di nos muchanan. Probecha bin kinan di awo caba y tambe den e temporada di fin di aña ta bay tin extended hours cu tambe nan lo ser menciona na boso pronto. Invita bo un bes mas akinan na De Wit en Van Dorp pa bo bin y busca tur loke bo ta desea pa e muchanan y pa e adultonan. Televidente, un ambiente total aki for na na Magia di Pasco na De Wit van Dorp na unda cu ya nos por bisa nos tin un grupito aya banda cu ta bezig ta apoyando e gaita Las Unicas. Boso por scucha nan den background, sigur cu si. Y por cierto, mi ta ta conversa un rato pasa cu Uka Hernandez cu ta bisando mi cu Gaita Las Unicas tin mas cu dies aña ta presenta den Magia di Pascu. Cuanto aña mas o menos? Dieseis temporada pa ser exacto. Nos tin ta presentando, nos tambe tin como como grupo y ya, semper nos ta presenta den Magia di Pascu pa asina trece e ambiente, e nostalgia, e e parti di musica navideño na e casnan den na Aruba. Dus esei e ta. Uga konta nos kon ta bayendo ku e bookingsnan ainda? Boso tin lugá òf bo ta bisando ku bo ta bisa mi ku no desde ya kaba prome siman di òktober boso ta fully booked? Korekto, na òktober kaba nos a sera booking, tantu novèmber komo desèmber ta lèterlijk di full di dos di novèmber te ku 31 di desèmber nos ta full yen. For di ki tempu kaba e damitanan a kuminsá train pa loke ku ta pa e temporada di Pasko? Na e aña aki nos tabata un tiki hopi lat. Nos ta kuminsá train lat debí ku tabata tin algun kontratiemponan. Saludo por sierto pa Tico ku tabata un di nos koartistanan pero ta sufri di salud. Tambe ya pero nos tin mi tata Ramiro Hernandez ku ta riba kuarta awo. Tambe nos tin John ku ta nobo riba piano, ke men asina nos ta keda haya algun integrante tòg bèk ku pa reforsá. I bo por bisa na òktober nos a kuminsá train si mi no ta erá, aha, na òktober nos a kuminsá train i ya kla pa sali. I ya dor ku e grupo ta hopi aña kaba huntu, e mesun integrantenan, mesun karanan bunita ku bo sta wak. Dus den e kaso aki e grupo ta uní tambe, dus ya bo sa kaba na unda e breaknan ta, kon e kantika ta bai etsetera. Dus e ta bai hopi bon i vlòt anto. I awokinan tambe Ya, banda di e damanan, nos tin e kabayeronan tambe ku ta yuda. Sigur nos tin algun ku ta na kas, ku ta Yvienne, Joanne, Mary Jane. Tambe nos tin Ruly, ku a kabi kibra man. E ta eigenlijk un di nos tamboreranan. Saludo i tambe beterschap. I Liz tambe, saludo pa nan tur. Al beterschap pa Ruly? Aha, beterschap pa Ruly, pa Tico tambe. I tambe awor riba menshoná serka mi un ratu pasá ku boso tin un kansion nobo. Of boso ta bai lansa un kansion nobo. Ki tempu esaki ta bai ta den Magia di Pasku? Mi no sa si nos ta, no, nos ta bai lansa na radio pa pa promé. Djaranson awo e lo sali probablemente. E ta un komposishon di Gion i areglo tambe ta di Gion konhuntamente ku Raul Piar. I e ta kantá pa Gion tambe konhuntamente ku e damanan fabuloso di Las Tunicas. I awor aki e kansion ku boso bai interpretá. Kua ta e título di kansion? Esaki ta Fue Bonito. E ta un kansion originalmente di Originales. E ta un komposishon di Marcia Cruz. I su yu muhé a hink'é den un bachi huntu ku nos un par di aña pasá, pa mi no bisa basta. Nos a hink'é den un bachi i nos a grab'é tambe. Anto awor ki nan Anaís ta bai kanta Fue Bonito. Wèl televidente, no ta keda nada otro ku bo disfrutá Fue Bonito ku Las Únicas. Yo sé que te quiero cada dia mas y mas. Un bunita interpretacion di Fue Bonito pa Anaís di Las Únicas. Televidente, esaki ta bo oportunidad pa core bay refill bo coy bebe, busca bo coy come un rato asina pasobra nos bay cumpli cu nos gastonan comercial y nos ta bek mesora. Mi ta excited pa decora mi cas awo. Wow, Kooiman tin hopi decoracion leuk pa Pascu. Ta bon pa cuminsa cu e luznan prome. Usa decoracion di diferente size pa bo kerstboom mustra mas yen. Ah, mi kerstboom a keda fabuloso! Kooiman tin tur loke bo tin mester pa un Pasco magico. Pabien Tele Aruba! Aruba Bank ta felicita Tele Aruba y e ekipo di Magia di Pasco cu nan 20 aña di e programa Bon Sintonisa durante fin di aña. Durante dos decada, Magia di Pasco a trece alegria, creatividad y e berdadero espirito di Pasco den tur hogar. Aruba Bank ta gradisí i felisitá Tele Aruba pa sigui mantené e magia bibu. Felis 20 aña Magia di Pasco! Nos ta Centennial. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. 75 aña iluminando nos pais. Bo compania local. Elmar. Celebrando 75 aña. Cu pasion, cu amor. Dia den dia for. Distribuyendo luz pa nos tur. Den cada hogar ey for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende. Tur dia, cu bon energia, nos ta traha pa Aruba progresa. 75 aña iluminando nos pais. Ta bo compania local. Elmar, redefiniendo energia. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Dushi ambiente nos tin aki na De Wet en Van Dorp na Dakota. Ambiente parti pafó shona. Nos ta hayando masha hopi hende mes ta mandando saludos. Ey, saludos pa bosonan. Awe ami cu Angie ta asina contento cu nos ta kinan memey di tanto regalo bunito cu nos no haya tempo di manda bosonan tur cu ta mandando nos saludos. Uno cu bo por ta, esey ta tur nos edicion nos ta bisa mesun cu. Uno bo por ta, sa cu nos ta aprecia masha hopi mes. E ta den nos curason e amor y cariño cu boso tin pa nos. E ta mutuo. Hopi hopi danki pa semper compaña nos pa binti aña largo caba den Magia di Pascua. Anto Luz, awe nos tin gift items nan pa tur tur hende manera nos a primiti. No pa chikitinnan so pero pa tur edad. Asina mes Xiomara nos tin di esun di mas chikito te cu esun mas grandi di cas. Manera nos por wak nos tin e elf cu tin e radio, bluetooth speaker, nos a haya nobo. Sin lubida nos tin nos mic, karaoke mic tambe ta hopi trendy awor aki cu nos tienersnan. Nos tin tambe locual ta e bukinan cu ta di manga. Nos tin un seleccion super grandi di notebooks, nos tin tambe pa esnan cu tin e persona special, un colega, un amiga, e doñonan di trabou cu kier regala nan empleado algo bunita, pasa cerca nos y bo lo haya un variacion super grandi di pen, notebook, journals, nos tin nos bunita Christmas, nos bunita Christmas cards, nos tin locual ta e bunita tumblersnan tambe cu ta e coleccion cu a yega nobo, super nice, na super bon prijs tambe, na diferente color. Tambe nos tin locual cu ta e self care journal, esey ta algo cu ami ta bisa nos tur mester un den bida. Nos mester tine cu nos pasobra e ta yuda bo expresa tur locual cu tin ora nos tin mesco cu nos tin locual cu ta e ups pero nos tin tin ora locual ta e downs tambe anto nos mester esey. Y atrobe nos tin pa tur tur edad dus pa intercambio na trabou di colega hopi biaha nos haci fiesta nos bai haci intercambia di regalo awel tin e gift itemnan tambe of den famia mes of cu amistadnan no kibra cabeza kinan nos tin e regalo pa bo. Korekto, nos tin tur lokual ku bo ta deseá. Pasa serka nos, tin un variashon amplio di tur kos i sin duda ku nos lo ta bai ta hayando mas pa e temporada aki. Aha, ma tende no ku manera Sinterklaas ta drenta su tras tres kuatro boto mai a drenta ku karga di bosonan tambe. No ku koe hunga so no, pero pa nos adultonan tambe hopi regalo atrobe pa office, bo tin pa kas, bo tin konan úniko. Ku ta kinan so bo ta haya. Si bo ta buska, por ehèmpel, manera bo menshoná ròt pa lus, kono ku bo kier kolektá tambe, collect, dus bo ta warda nan, tambe nos tini. Korekto, sí, nos tin un variashon super grandi. Mi ta super orguyoso di sa ku no ta solamente kantidat, pero nos tin kalidat di produkto. Tremendo i sin duda lokual ku ta resaltá ta lokual ku nos tin, ku ta hasié úniko den diferente tamaño. E calidad ta unico locual cu. Oh yes, pasobra esaki ta calidad chona. Anto nos di Nati, Nati nos bay tin un evento tambe pa nos chikitina? Corecto, nos a post e caba riba nos social media. Nos a bay tin Sint y Piet di bishita na De Wet en Van Dorp dia 30 di november di dies or pa dos or di atardi. Mami cu papi pasa a registra boso yunan na un di nos tiendanan. Anto asina e chikitinnan por disfruta di Sint y Piet su evento. Anto ki dia ta ultimo dia pa registra? E dia ultimo ta dia 30 di november. E dia ei, ke men desde desde mañan nan por registra kaba? Si, nan por registra kaba. Anto esei tambe ta enserá e ora ku bo yu su lugá ta poni letterlijk pa e bishita di Sint y Piet. Y nos ta bai tin animashon tambe, no, Sí, Nati? ta bai tin ambiente, ta bai tin photobooth, des pasa ku e chikitinnan. Bunita e photobooth. Pasobra esaki ta un rekuerdo inolvidabel. Korekto. Ku ora bo bin bishitá e yoradera ku bo a hasi, gritadera, hmm, hopi mucha bisa mi nan no tin miedu di Sint ku Piet. No ta berdad, pasobra nos colega Gaby mey a yora ayera. Nos a wak e ta yora den parada. No ta nada, Gaby. Bo ta bon mucho, bo no ta bay den e saco, bo no ta bay Spaña. Pero, atrobe dia 30, kico nan tin cu haci ora pa inscribi? Dia 30 pasa na un di nos tiendanan, anto nos coleganan lo yuda nan pa registra nan yunan pa e evento di Sinterklaas. Tambe pa Sinterklaas nos ta bay tin shopping night, cu ta dia 4 y 5 di december. E tiendanan na Dakota y Noord lo ta mas largo habri te shetor y mei. Dus nos ta warda boso. Pa e shopping night specialmente pa Sint Cupid por bin haci nan ultimo compra, so si Sint Cupid ta hopi druk. Nos sa esey, anto boso nan haci el extended hours, pa e ora ey tur hende tin chance di yega kinan bin wak nan, pasobra Sint Cupid ta bay ta haciendo compras. Por ta hopi biaha nan ta bin hasta cu hoodie bisti, clandestino, so nan kier pa yu hende wak nan, pero nan ta haciendo compras aki den. Correcto, asina mes. Y pa e eventonan di Santa keda pendiente pa nos Facebook page. Y atrobe, no olbida riba e shopping night. E shopping night aki tambe ta extended hours na tur e storesnan, no? Na Dakota y na Noord. E dos storesnan akinan, di De Wit en Van Dorp. Hopi danki Nati, mi ta contento pasobra nos a haya mas idea pa asina aki nos por tini intercambio di regalo, un cariñito pa bo colega, un cariñito kisas pa bo bo amistad cu bo tin, bo friendnan, tur cos bo ta haya aki den. Bo no mester tin miedo di drenta cerca nos, nos t'ey, anto nos tin open hoursnan normal den siman. Bo tin di diferente open hours si akinana Dakota ta otro cu e otro storenan, corecto Luz? Corecto, esey ta corecto. Na Kinana Van Dorp Dakota nos ta habri di nuebe or te cu seis or y media tardi, San Nicolas y Noord ta di dies or te cu seis or di atardi y Main Street tambe. Hopi hopi danki na bosonan, danki Elf, Elf kidao cu mi radio. Se radio mi ta bai cu nel, e radio ta fantastico, Elf a manda enamora na mi radio. Amo sa como di ki te fecha. Pero pa ora ki bo sa ki rato ora nos ta bek aki na De Wit van Dorp nos tin mucho mas pa bo. E televidente manera nos a menciona nos ta bai tin diferente segmentonan y awor aki mi ta bai mustra bo un segmento di do it yourself cu bo mes por haci na cas den seno familiar of tambe na trabao. Check it out. Konta e dianan di desèmber na kaminda pa Pasku ku un kalènder di Pasku. Bo por haña kalènder di Pasku den diferente formanan i estilonan. Tambe e ta ideal pa kualkier edat. Ku esaki den mente, hasi kada dia den luna di desèmber mágiko ku un trit úniko. E video aki ta mustra kon abo por traha bo mesun kalènder pa e temporada di Pasku. E kalènder di Pasku aki a wòrdu traha den un forma di kersboom. Pa traha esaki, bo ta bai tin mester di 25 kaha chikito di palu. Pega esakinan huntu ku lèn. E siguiente stap ta pa saca e lachinan for di e cahanan y spray esaki cu un color cu abo ta desea. Warda esaki seca y pone e lachinan bek den e caha. E parti aki ta opcional, bo por lag'e e cahanan manera cu nan ta of por verf nan cu un verf di awa cu un color cu abo ta desea. Esaki bo ta verf na e parti dilanti. Pa e parti di decoracion bo por usa un Cricut pa traha diferente decoracion of tambe stickers y pega esakinan ariba e lachi. Den e video a dekorá ful e kersboom ménos na e parti di e tronkon di e kersboom. E siguiente stap ta pa lijm un bits, kermen kraltje, riba e lachi. I laga esaki seka ful pa asina e dekorashon òf e steker no kita ora di ranka e kraltje. I pa último, pega e numbernan kual ta representá e dianan di desèmber ariba e lachi. Bueno asina tambe nos a yega na e parti final awe cu nos ta na De Wit en Van Dorp. Ey bo sa un ambiente super dushi cu Las Unicas so por pone. Unda cu nan bay nan tin nan siguidornan, nan fan club, Angie su fan club, fan club di El, fan club di mi, hasta di Gaby. Awe nos a haci de Gaby Day tambe, pero tur hende cu a acompaña nos awe nochi hopi danki p'e saludos n'ey vooral. Nos ta manda hopi love pa boso nan. Hopi hopi danki y berdad na De Wet y Van Dorp cu nan bunita gift items nan, tur e ideanan. Hopi nice Angie. Danki pa compaña mi. Ay, ta un honor y asina mes awe mi primer biaha den Magia di Pasco y por bisa ta un ambiente totalmente diferente vooral aya afo. Y manera Xiomara acaba di menciona tin hopi fans vooral di Las Unicas, autonan ta pasa, tin un grupito sinta den skina aya cu ta bati man aplaudi pa asina tambe pa nan por sigui Nan ta toca. sigui nan tur caminda y abo tambe por sigui nos ora cu nos tambe Magia di Pasco Ta den tur skina di Aruba. Bini follow nos, sigui nos. Bunita pa e saludonan tambe. Hopi hopi danki pa tur e saludonan. Anto Angie tambe ta acompaña mi. Chiara so dis pa boso na sa. Laga mi yama las dos preciosidadnan Lucy awe. Nati. Lucy Nati danki ambos di nan cu awe boso haci tremendisimo di laga nos wak un tiki paso ta un mercancia grandi boso tin den store. Asina mes y un pregunta, na unda mas tin de Wet van Dorp riba Aruba? Pasobra mi sa cu no ta un localidad so. Corecto, nos ta na Noord, na Main Street, na San Nicolas y akinan na Dakota. E orarionan cu boso ta keda habri? Nos ta keda habri di die akinan na Dakota ta di nuebe or pa seis or y mei, Main Street, Noord y San Nicolas ta di dies or pa seis or di atardi. Wel no ta keda nada otro pa boso haci boso invitacion pa asina tambe por bisa e comunidad di Aruba pa por bin akinan y bin na boso surcursalnan tambe pa asina contribui y tambe completa e soño di e muchanan. Corecto. Nos tin tambe pa esunnan cu kier laga e persona mes kies nan regalo, nos tin gift card y tambe ora boso haci boso compra corda usa boso carchi di loyalty pa asina sigui spaar boso puntonan pa sigui haci mas compra. Asina mes dus. Bini un bini tur aki na De Wit en Van Dorp. I danki na full e team, na full e team, ta un team grandi tini, nos no ta wak esunnan patras, pero ta un team grandi, un famia grandi di De Wit en Van Dorp, hopi hopi danki p'e aña aki un bes mas permiti nos di magia ta hunto ku boso i atrobe duna indikashon tur esnan ku ta wak nos ku kinan ta e lugar di hasi nan kompras e temporada kinan. Hopi danki! Danki na bo. Angie, danki na bo. Danki, Elf, Elf. Nos yega na e parti final lastimamente. Nos tin ku bai kas, Elf. Bo ta kansá, ma wak bo hasi hopi kompras. Kidou ku bo bai ku mi radio. Pero nos ta desea bo un felis anochi i e invitashon kordial ta pa djaranson den otro edishon di Magia di Pasku. Felis anochi! Chao! I nos ta sigui ku mas musika pafó. Gozadera, gozadera. Bida ta un fiesta, laga nos tur celebra. Gozadera, gozadera. Nos no bin pa keda, fiesta stop te marduga. Soy aki, soy aya den laira. Lora aki, lora aya y baila. Bida ta pasahero, disfrute. No laga hende stroba bo, anda bo of kibra bo. Bida ta un regalo, apreci'e. Awe mi ta invita bo pa nos parandia un rato. Bimbo grita, bimbo goza, bimbo baila, bimbo canta. Gozadera, gozadera. Bida ta un fiesta, come baby parandia. Gozadera, gozadera. Nos ta bin pa keda, fiesta stop te marduga. Man aki, man aya den laira. Soy Fabulosas.